Ia Meghalaya Transport gariko ia an·ching nikenga. Ian dolongoni ga·akaonana, indikemina ia Shillongoni Turaona, Turaoni Shillongona re·ruragipa bus ong·anakon ian dolongoni ga·ake ia chiringo maiba ia banni mikkango ma·bake dongengako an·ching nika. Iano a·sel ong·anio manderang sibiahana, indiba sakbongarangde sijok ine agananiko dakenga, indiba total badita saksa uko chu·gimikode man·kuja ine aganenga. Indikemina ua an·ching nikenga gari ning·oba mande dongkuengana sakgni ba sakgittam dakede. Aro iako mande bang·e sanditokengamo. Ia ja·mano an·ching iani chu·gimikko man·gen, badita sak mancha sijok, badita mancha injured ong·a, iarangko an·ching nikgen. Iano gariko niatode an·ching kong·chetbako nikatenga. Iano bang·an sigijagipa ba injured ong·enggnok ba kosto ong·enggnok ba saknaenggnok ine an·ching nikatna gita man·a. Ia bus-ara MTC bus ong·a, Meghalaya Transport ine agangen. Ia Shillongoni Turaona, Turaoni Shillongona re·ruragipa bus ong·a. Ia Nongkrema Nongtram ingipa biapo ong·ana ia banni ka·machi ga·akonangaha dolongonimo. Baditan tu·a, baditan maibajokmo ia garirang tu·chetpilaha. Ia noktangni manderangna bang·a gimaanirang ong·beaha, saniba demechik, saniba segipa, saniba jikgipa, saniba mamatang, saniba nogipa abitang ong·engnaba gnangmo. Dakemina an·ching indakgipa obostarango ga·akenggiparangna bi·ani somoio bi·da Isolo bi·achi dakchakatpachina anga na·simang sakantikoba mol·molatenga. Indike anga ia video-ko angni YouTube channel gita share ka·atpaengamo, na·simang sakantiba nikeming ma·sipachina. Ian mijal antamo ong·gipa obostane. Mijal antam, 29 antamni obosta ian Shillongoni Turaona re·baenggipa, Turaoni Shillongona re·anggipa garimo, MTC bus, Meghalaya Transport gari rama a·sel ong·aha, dolongoni ga·akonahana. Ianibo an·ching noksarangkoba nikatna gita man·enga, video-koba anga na·simangna watjoljollatengamo. An·ching iako niangna. Iani chong·motgipa result-kode ja·mano man·naba donga. Badita sak sia, badita sak injured ong·a. Iani chu·gimik result-kode on·na man·kujaenga da·o.